Ata ki ixeddem si internet, ha? Eh, umbeɛd ttwalin-tt ddunit merra. Am télévision, sur internet. Allah ibarek, wellah ar tesɛiḍ lmal, c'est bon. Ur ten-id-tewwiḍ ara akkit? Nzan. Oui. Acḥal à peu près? Bonjour, aql-aɣ d Yusef Cirifi, yettṛebbi lmal, taddart n Yiɣil, nruḥ-d lǧiha n Lḥijeb dakini, ad t-id-nesteqsi ɣef wayen yeɛnan ɣef ccɣel-agi ixeddem, balak ad d-yawi lfayda i wiyaḍ ma tebɛen-t. Est-ce que trebḥeḍ kra fell-as wakini? Bien sûr, wac lḥaǧa yesɛan lfayda. Eh bien, obligé. Akken d-tuɣal, illa ad d-taɣeḍ la moitié, akken d-tuɣal ad trebḥeḍ triple. Kečč, ce qui fait de l'engraissement i txeddmeḍ. Tettaɣeḍ-d iɣiden? Ttaɣeɣ-d, ttṛebbiɣ-ten, ttɛawadeɣ-as. Ma ttemɣuren, znuzuyeɣ-ten i leɛyudat, akka di Remḍanat. Oui. Ça va, ttnuzen, c'est bon. Alḥemdulillah. Acḥal iɣid yeswan mliḥ, neɣ aqelwac i k-id-yewwin akka, acḥal le meilleur prix? Lḥem d 5, 6 melyun. Ah oui, hein? Anɛam. Ma trebbaḍ bien. Ah, obligé, lḥem d 5, 6. Anwa i t-yettaɣen akka, généralement? D amɛellem. Imɛellmen, ha? Ah, d imɛellmen, aẓawali meskin ur yezmir ara. I wacimi i ten-ttaɣen, meḥsub di lɛali-t weksum-is? Ha, ulac lkulestirol, ulac ddwa. Oui. Ah, oui. I kečč i teffeɣ fell-ak akkagi, acḥal aya i txeddmeḍ akkagi? Nekk d llas-agi i d-imarra, ya Rebbi, 8 mois-agi. Un mois? 8 mois, 8 mois. 8 mois. 8 cchur. Tezzenzeḍ déjà? Zzenzeɣ déjà. Acḥal i tezzenzeḍ akkagi? Qrib 40. 40 iɣiden akkagi meqqren. Meqqren, dah. Ah, bah, très bien. Wwin-ak-id acḥal lfayda, à peu près? Ah, l'équivalent, ad tzemreḍ ad ak-d-awin ḥama d 35, 30 melyun lfayda. 6 mois. Yani aql-ik tranquille. Alḥemdulillah, Allah, lqid Rebbi, d ṛṛeḥma Rebbi. Amek i s-qqaren lwad-akini, winat-akini? Iɣzer? Iɣzer Bejdi. Ah, tagi d tiɣeddiwin. D asawen-in qqaren-as Iɣi Yeɛyi. Ad tqerrbeḍ akka, d agni n Bubker. Ad d-truḥeḍ akka d tiyemmatin, iwsawen-ina. Iwsawen-ina. Anda llant akka tneqwin-ina, qqaren-as tiyemmatin. Yuɛer bac ad yali yiwen ar dihna. Ah, wa taliḍ, normal, llan iberdan. Wallah, llan d iberdan. Abrid-agi daymen yettsix. Yettsix. Keččini d taddart n Yiɣil, lǧiha-yagi. Dagi, taddart. Dagi. A xuya, ad k-iɛin Rebbi, tanemmirt-ik. Akka, tanemmirt-ik. Ad iman-ik ay Islam. Iyya. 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 Tettaɣ awal. Iyya. Safi, tesɛam dagi un CEM, non? Aha, en première i yella. Iyya. Est-ce que tefkiḍ-asent ismawen, neɣ tefkiḍ-asent? Xaṭi, nɣer-as-d kan am yemma akken i ɣɣaren yemma zik, terbeḥ. Ssneɣ yiwen i taddart-nneɣ yettṛebbi akka lmal, yefka-yasen akk ismawen. Lmal? Ah, je crois pas. Nɣer-as-d kan Tabaɛet. A xuya, merci.